Where's your fish? Joshua. Kukunan ka. Kaya pakita mo yan. Yung fish mo! Picturean ka. Wow! Hey, picturean din kita. Wow, pla-pla! Taas mo pa. Taas mo! Wow! Ganun mo. Taas mo pa. Hindi, huwakan mo. Dali, picturean kita. 1, 2, para mapadal sa mami mo. 1, 2, 3. Yan. Ang liit na. Hindi halos makita. Nagano'n siya. Kawalan mo yan. Yun na lang kaya, mano. Yung maliliit. Yung malaki lang dapat. Yung malalaki. Ano? Hi, Johan! Yan tito, tawag tito. Johan! Hi! Tita Jazz, natawa na siya. Oo nga. Smile, big smile. Hi, Johan! Oh, Tita Jazz, oh. I want big smile. Hi! What a color! Yun o, yun o. Where? Wow! Nice! Nakahuli anak mo. Picture. Oo. Sayang, hindi ko sumama. Isa pa, doon ka nakatigil na. 1, 2, smile. Uy, pwede yan, no? Yan. Dali, Rodsir, picture. Ayan, ayan na, picture. Picture, picture.